Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй абоны эфиры. Фарастӕм хатт уагъд не рцыд парламенты сесси. Ногӕй та хъусӕг у, кворум кӕй не рӕмбырд. Законӕн службӕ кӕнын у кадджын ӕмӕ бӕрнон хъуыддаг. Абон у тӕрхондоны системӕйы кусджыты профессионалон бӕрӕгбон. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Валентин Красногоровы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектаклы премьерӕ. Ногӕй та уагъд не рцыд парламенты сесси, кворум кӕй нӕй сваг, уый ӕххуысӕй. Къорд депутаты дарддӕр дӕр нӕ цӕуынц парламенты сесситӕм. Ныр фарастӕм хатт боны фӕткы хъуамӕ уыдаид республикӕйы бюджет райсыны фарст ӕмӕ та ист не рцыд. Ныр фарастӕм хатт уагъд не рцыд парламенты сесси. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр сессийы куысты хайад райсыныл не сразы оппозицион депутатты къорд. Бойкот расидыны фӕстӕ ма депутаттӕ сессимӕ ӕрӕмбырд сты ацӕугӕ майрӕмбоны республикӕмӕ уӕрӕсейаг депутатты къорд куы ӕрцыд, уӕд. Цыппӕрӕмы та фарастӕм хатт бафӕлвӕрдӕуыд республикӕйӕн сӕйраг финансон документмӕ ӕмӕ ӕндӕр къорд законы проекттӕм ӕркӕсын. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр ӕдылыдзинад рахуыдта закъондӕттӕг органы радон сесси уагъд кӕй не рцыд, уыцы хъуыддаг. Как бы то ни было, единственным источником власти в республике является народ. Поэтому пусть народ решает дальше, будем ли мы уничтожать свою республику на радость нашим соседям и их патронам за океаном, будем ли мы продолжать подставлять своего стратегического партнера и вообще, что с нами дальше будет, пусть теперь это решает народ. Спасибо. Гасситы Петр банысан кодта, зӕгъгӕ, залы ис ахӕм депутаттӕ, кӕцытӕ кусынц ӕмӕ куыстой, уыдон сты партитӕ Иугонд Ирыстон, Адӕмы иудзинад ӕмӕ Коммунистон партийы уӕнгтӕ, афтӕ ма иумандатон депутаттӕй дӕр кӕцыдӕртӕ. Сывзӕргӕ уавӕры фӕдыл йӕ хъуыды загъта парламенты сӕрдары хӕдивӕг, парти Адӕмы иудзинады сӕрдар Чилӕхсаты Владимир дӕр. Абоны ситуация Ирыстоны ссӕуы, конечно, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр нӕ ссӕуы. Ez mene jê parlamenте. Ме ez ma men ахам абон шаварис хишатта ме парламенте ez ахам аверманик не феттуни. И, конечно, дӕр у тынг ӕвзӕр. Афтӕ дӕр надӕмӕн, нӕхи садӕм. Уый мӕ джахасы положение хъуыддӕр хъӕуы рахизын. Уым абон мӕн абон сиблаклассӕ парламенты уый Ирыстон размӕ нӕ кӕнджынис. Уый Ирыстон сумбудӕн ӕвзӕр тынг. Мӕнӕ гӕн афтӕ кӕнын. Иннӕбон дӕр там дис сессия, кӕй сессия та колумна дис матан нӕ дис сессия. Шалда бонӕм уже мӕмӕ дӕр башӕмранч кабинетмӕ телефонмӕ журенч пенсионертӕ, архив кусса, лесхозы куста, ну бирӕ адӕм, ну ашы бюджетмӕ сразу ничего местно печаты тахе хадун журенч Омадан кӕд сессия шамен бюджет ройсат, мӕ шамен мохтар нӕмистӕ нӕ пенсия ройсан белофта. Эздер адамын барон тэнг бир адам шаренч авши пенсияда шаренч семестр шаренч дарса никшенишна хава. Мӕ моханта адам үдхес қаласкутуй парламенте шамет сабортла мох журам. Шамей парламенте на буншу ви адам сал журам. Мӕ мофтакас что ираман қавы карунсканам бюджет қавы сенеменгей. Бюджет у адам тахай. Мӕ райсын кӕй хъӕуы, нӕ, уым сомнений дӕр никӕмӕн нӕй. Уӕдӕ махӕн парламенты хӕстӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ чи нӕ сӕнчы мӕ парламентмӕ уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн уыцы къахсӕв скӕндзысты ӕмӕ бацӕудзысты парламентмӕ ӕмӕ схъӕлӕс кӕндзысты бюджетӕн. Уым бюджетӕн нӕ райсгӕ нӕ абон суммӕ ӕддӕджы нӕ райсгӕ нӕй. Просто ма мах нӕхи адӕмӕн, нӕхи пенсионертӕ ӕмӕ нӕхи адӕмӕн аразӕм мах дополнительный проблематӕ. Да, кӕмӕндӕр ис кредиттӕ банкӕй райстой, кӕмӕндӕр йӕ хӕдзары инвалиди, кӕмӕндӕр рынчын ис. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын чӕвсы пенсиятӕм, ӕвсин мыстӕм. Я думаю, что сӕ хъӕуы райсын. Дагӕнӕнджы нӕй. Идея стефтӕ куы ӕмӕ Ресерги дӕр махӕн раст нӕ сӕры. Уым бӕсты махӕн нӕ партнертӕм ӕм кӕсын чулгемӕ Далее смог шмикем, та махӕн ӕххуыс кӕнӕм осӕм, смог та куыдтӕ кӕнут, уӕхи, уӕхи адӕмӕн куыдтӕ кӕнут, уый. Ма, конечно, ветлем несхета касинч мохма قم بقبض مرة مختار نسخة شمي مخوي كانوي ما بتجان ما وش نسمايس كان بامبارجست نكاليغاتا ما كروخيست парламент ما ما كروستан бюджет Ӕз дӕн ӕртӕ ӕрсидты депутат, зӕгъӕн ис ӕмӕ парламенты ветеран, фӕлӕ ахӕм уавӕр закъондӕттӕг органы ӕз нӕ хъуыды кӕнын, банысан кодта йӕ интервьюйы Уалыты Роза. Абон та уыди сессия ӕмӕ иу хай нӕ депутаттӕн не рбацыдысты. Ӕз дӕн зӕронд депутат, ӕртӕсазывы депутат. Мӕ серысы диссӕгтӕ уынын, ӕз ахӕм нӕмбарындзинад нӕ федтон. Сӕ принцип, сӕ ныхӕстӕ мӕ се гъдау сӕуы адӕмы ныхмӕ. Адӕмы ныхмӕ. Мӕ не мбарынч, кризис чи у, уый мах иумуц йеддӕмӕ не стӕм, мӕ махӕн у тынг ӕвзӕр нӕ хабар. Нӕ уд нӕ дӕтты исты ныхас фехъус, ме ӕрзил, ме ӕндӕргъуызон ныффыс интернеты. Нӕй гӕнӕн, мах стӕм ирон адӕм, махӕн и тынг фидар фыдӕлтӕ мӕ уыдоны зондыл хъуамӕ ссӕуӕм. Ӕмбарындзинад, кӕрӕдзи ӕмбарындзинад, кӕрӕдзи уарзондзинад. Ам принцип иу лӕгыл нӕу, уыцы лӕгы айсдзысты, мӕнӕ хъуыддаг мӕнӕ лиад иууылдӕр ӕркалджени хур. Кӕд абон не рбацыдысты нӕ оппозиционертӕ, уӕд уырыс куы уыдысты ам, уырыссӕгты представительтӕ, гъеуӕд сӕм ӕрбацыдысты. Паддзахадӕн бирӕ ахсджиаг закъоны проекттӕ искӕн ӕрцыдысты, уый ныридӕгӕн дӕр ӕндавы республикӕйы цӕрджытыл. Сессия та кворум нӕ уыди, мӕ та сессия афтӕ зӕгъӕм не состоялась. Эрен мӕ хъуыды золхот дӕр мӕ избирательтимӕ дӕр фембӕлын бойдӕн уӕддӕр зӕгъын бойдӕн бырттӕ дӕр охтун. Ноджы дӕр дорттӕ дӕр бырттӕ шавжени кӕсын быртты мидӕг куыд одномандатник. Афтӕ мӕ хъуыды алыхатт дӕр зӕгъджынӕн, мӕ хъуыдыйӕн йӕ сӕйраг мидис уый у, алы сӕрӕй афтӕ зӕгъджынӕн ма хъуыддаг нӕу хорз хъуыддаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ депутаттӕ дӕр иуылдӕр сразы алкӕцы сӕрӕг дӕр Хуссар Ирыстоны мемӕ разы мидӕг сты ахӕм уавӕр махӕн нӕу хорз. Иннӕрдыгӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хирыны дзул нӕ журджынӕн мӕн нӕдӕр фӕнды ул журынын, чи у рост, чи нӕ у рост. Уый у тынг, афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ хъуыдыйаг фарст кӕсы мидӕг. К сожалению, кӕмдӕр же федтам ӕстуджы розмӕсыд дӕр нӕ уыди. Мӕн мӕхи лично бафӕрса, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Никуы дыз розы нӕуджынӕн ул шӕмӕйдӕриддӕг любой проблема дӕр, шӕмӕйдӕриддӕг адӕмыл ндава, уымӕн мӕ нӕхи хъуыды, нӕхи ӕмбарындзинад, нӕхи рӕстдзинад хъуамӕ кӕмдӕр дӕр моменты аиуварс кӕнӕм ӕмӕ нӕ адӕмӕн хуыздӕр куыд у, афтӕ-иу саразӕм. Хуссар Ирыстонӕй сӕйрагдӕр сты йӕ адӕм ӕмӕ уадз ӕмӕ адӕм аскъуыддзаг кӕной дарддӕр дӕр куыд уӕм, уый, банысан кодта парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр. Ногӕй та уагъд чи нӕ ӕрцыд, уыцы сессийы кӕронбӕттӕны. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон бюджет ист кӕй нӕ цӕуы, уый зыны республикӕйы ӕмбӕстӕгтыл бирӕтӕ нӕ исынц пенситӕ ӕмӕ куыстмыздтӕ. Мах сфӕнд кодтам ацы проблемӕйы фӕдыл республикӕйы ӕмбӕстӕгты хъуыды базонын. Парламент хъуамӕ куса. Мах уый тыххӕй сӕвзӕрстам парламент, уый тыххӕй, цӕмӕй нын куса. Вот мӕнӕ херын абон газет бафарстон, мӕ фести гос госслужащий-тӕ нӕ, фӕлӕ гос гос архив архив хуыйны. Мӕ ныхӕстӕй мын сты ӕндӕрырдӕмты ма архив наращение мызд, оборона наращение мызд, пенсионертӕ наращисты пенсия. Сӕмӕ сӕ равзӕрстам мах депутаттӕ. Хъавынч нӕ, нӕ нӕ хъавын. Ӕз иу ныхас, мӕм иу ахӕм ныхас. Распустить, на набрать новый парламент. Мӕ уыдзӕни тынг дзӕбӕх. Уый тыххӕй сӕ равзӕрстой адӕм. Куы цыдысты Вьетнам, вибортӕм нӕ, уӕд афтӕ кодтой, афтӕ сараздзӕн, ыздухтӕ сараздзӕн. Мӕ ницы сарӕзтой. Алкӕй дӕр хъӕуы бынат. Ам иу бынат йеддӕмӕ нӕй. Иу президент йеддӕмӕ нӕй. Шал президент шал лӕг сты нӕ, иу сты Ирыстоны. Знӕгтӕ. Ирыстоны знӕгтӕ. Махӕн, махӕн нӕ президент тынг дзӕбӕх кусы, мӕ кусын нӕ уарзынц. Депутат дӕ нӕ уарзынц кусын. Уӕдӕ же Бибылты Анатолий сысарызта. Адӕмӕн айдагъ 400 крышайы уӕддӕр сагъуыста. Адӕмӕн, адӕмӕн сӕ сагъуыста. Сӕ хӕдзӕрттӕ сын аразы. Хуыссын кӕны инвалидтӕ алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр. Нӕ кусын нӕ уарзынц. Кӕрӕдзи нал ӕмбарын, чудон хъуамӕ хуыздӕр ӕмбариккой закъон. Кӕд закъондӕттӕгмӕ адӕм сӕ сӕвзӕрст, уӕд адӕмы тыххӕй хъуамӕ кусиккой. Мӕ уыдон та адӕмы тӕригъӕд хӕссынц, бирӕ тӕригъӕд. Чидӕртӕ мызд нӕ исы, мӕ сӕмӕн нӕ исын, сӕмӕн нӕ сӕ закъонӕй нӕ бафидар кодтой, кӕнын бюджеты мӕ уымӕн. Мӕ уый раст нӕу, адӕмы ӕвзӕрстысты, адӕмӕн хъуамӕ лӕггад кӕниккой, адӕмӕн хъуамӕ зӕбӕхсинад аразиккой. Ахӕм протесты хуыздӕр кӕнджысты сӕрды. Кӕрӕдзи хъуамӕ бамбарой. Ӕмӕ кӕрӕдзи ныхмӕ ма суой, иуыл иуджы раппарат, иннӕ раппарат, аннӕ раппарат. Ӕви мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ рӕгъмӕ ма хӕссиккой. Кӕрӕдзи мидӕг баныхас кӕнӕд, кӕрӕдзи бамбарӕд, мӕ куыд хуыздӕр у сӕрды адӕмӕн афтӕ саразӕд. Нӕ фыдӕлтӕм дӕр-иу уыди спортӕ, нӕ фыдӕлтӕм. Ма-иу уыди лӕгтӕ ма-иу усы споржинад охисӕн рӕстӕгыл ӕй хъом охисӕн кӕной. Даже-иу туджджынтӕ дӕр рӕстӕгыл бофидауын кодтой. Гъе ном стыр диссаг ӕрцыди. Спорти президентимӕ парламент астӕу. Мӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд уой, иу ранмӕ ӕрбадой мӕ хылӕй нӕ ӕмӕ хъӕртӕй нӕ, фӕлӕ сабыргай аскъуыддзаг кӕной аскъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ адӕм дис кӕнынц, куыннӕ хъуамӕ аскъуыддзаг кӕной алцы, нӕ фыдӕлтӕ цы фӕнды хъуыддаг дӕр Скъуыддзаг кодтой ныхӕстӕ, ӕртымбыл-иу сты, зырзӕвгӕ лӕгтӕ уыди, ма-иу загътой, мӕнӕ хофтӕ саразӕм, ма-иу сразы сты. Ерын дӕр, алы хъуыддаг дӕр прикъозӕй нӕу, нӕдӕр мӕнӕ телевизоры равдисой, хъуамӕ ӕрӕмбырд уой, мӕ базурой сабырӕй, цӕмӕй содӕм зонгӕ дӕр ма бакӕной, афтӕмӕй зӕнджын ныхас, уым зӕнджын адӕм хъӕуы. Мӕ ерын адон чи сӕм змӕнты, уымӕн адӕм низдзурынц. Факт что адӕм рост сты, парламент дӕр рост нӕ кӕны. Адӕм пенсиятӕ нӕ исынч мӕ тыхсынч, бакусӕт уӕдӕ хъуамӕ бакусой мӕ сӕрдасӕуа хуыздӕр. Парламент хъуамӕ кусгӕ кӕна, хъуамӕ по-любому куса, сфӕнды куы дӕр хъуамӕ куса парламент. Уымӕ ӕмӕ садӕм равзӕрстой, цӕмӕй адӕмы тыххӕй кусой. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ме мнение афтӕ у. Ерса личные амбицитӕ сты, уымӕн ӕз ницы ӕмбарын. Сӕ тыххӕй нӕ кусынц, уый дӕр нӕ зоны. Кӕд исты сын нӕ уайы, сӕхи мидӕг сӕ разборкӕтӕй, уым адӕм сӕ причем сты, мӕгуыр адӕм. Зӕронд устӕ, пенсионертӕ, ахуыргӕнджытӕ нӕ зонын. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ хъуамӕ куса, сфӕнды куы уӕддӕр хъуамӕ йӕ куыст кӕна. Куыд скорый помощь хъуамӕ куса, пекарник хъуамӕ куса, уыдон дӕр хъуамӕ кусой афтӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Бынӕттон пенсионистӕ мӕ сӕрӕн уый нӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ копейкмӕ. Мӕ парламент дӕр кӕд ныхасы исты, уӕд мӕгуыр адӕмы нӕ цӕмӕ кӕнынц. Иу уавӕрмӕ кӕнӕд сӕ хъуыддаг, иу уавӕрмӕ рцӕуӕд, баныхас кӕнӕд. Мӕгуыр адӕм, уыцы дыууӕ копейкӕй куы цӕрынц мӕ саразӕм. Мӕ кӕм зианмӕ цӕуын хъӕуы, кӕм цыдӕр дыууӕ зианмӕ цыдтӕн мӕ лӕвар бацыдтӕн зианмӕ. Адӕймаг цыма сараза, йӕ сӕрӕн ницы зоны. Кусгӕ нӕ кӕнын, инвалид лӕг дӕр второй группа. Цӕмӕй сарутастакка? Цӕмӕй сарам мӕнӕ хӕсӕй хӕссын мӕ почти уже дӕлӕмӕ шестиси хӕси мӕм фидинаг дӕр сты. Москва. Мӕ магазин дӕр мӕ хӕс нал дӕттынц. Дӕ хӕс ӕрбахӕсдзынӕ мӕ дӕр ратдзыстӕм. Цы саразӕм? Парламент должен работать, да, они должны выйти и принять бюджет, иначе мы тоже останемся без денег. Хуссар Ирыстоны паддзахиуӕгад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты активон ӕхсӕнадон-политикон архайды тыххӕй президент Бибылты Анатоли Хӕлардзинады орденӕй схорзӕхджын кодта Коммунистон партийы нымӕрдар Кокойты Асиаты. Спасибо Станиславу Яковлевичу за то, что так внимательно относится к ветеранам. Именно Станислав Яковлевич написал на мое письмо. Вот, спасибо вам, Яковлевич. Ну и а вас я поздравляю. Это вам. Большое вам спасибо. Это тоже дай сюда. Давайте. Большое вам спасибо. Коммунистон партийы рӕнхъыты архайгӕ Кокойты Асиат партион организацийы нымӕрдарӕй фӕкуыста 1994 азӕй 2002 азы онг. 2021 азы фыццӕгӕм январӕй та нысан ӕрцыд Коммунистон партийы нымӕрдарӕй. Бирӕ азты цӕсгомджынӕй фӕкуыста хицӕн къабӕзты. Йӕ хорз куыст ӕмӕ профессионализмы тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй. Уыдон нымӕцы партийы раз лӕггӕдты тыххӕй орденӕй дӕр. Уымӕй та схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Централон комитеты сӕрдар Геннадий Зюганов. Абонӕй президент Бибылты Анатолий кӕй схорзӕхджын кодта, уый йын уыд ӕнӕнхъӕлӕджы, фӕлӕ тынг ӕхсызгон хъуыддаг. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц тӕрхондоны системӕйы кусджытӕ, ӕмӕ кӕд нӕ республикӕйы тӕрхондоны органтӕ сӕ куыст рагӕй ӕххӕст кӕнынц, уӕддӕр сын бӕрӕгбон фидаргонд ӕрцыд ӕрӕджы. Тӕрхондоны раз президент сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕна йӕ куыст ӕмӕ раздаха ӕмбӕстӕгты ӕууӕнкдзинад. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц Хуссар Ирыстоны тӕрхондоны кусджытӕ. Фемидӕйы службӕгӕнджыты ӕрвылбонон архайды фӕрцы бантыст бирӕ ахсджиаг проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та тӕрхондоны реформӕ ауадзын. Реформа завершена, мы можем сегодня с уверенностью об этом говорить. Заключалась она в том, что в соответствии с изменениями в Конституцию 2014 года Высший арбитражный суд был упразднен, его функции, функции кассационной и надзорной инстанции были переданы Верховному суду. А арбитражный суд Республики Южная Осетия сегодня функционирует как суд первой инстанции. В связи с этим был сформирован первоначальный состав и арбитражного суда, и были переназначены, в частности, еще и назначены судьи Верховного суда Республики Южная Осетия. А на сегодняшний день мы можем точно говорить, что нормы законодательных актов и фактическое состояние дел в сфере судебной власти, они идентичны. То есть мы четко работаем вот как раз по тем законам и по тем конституционным нормам, которые сегодня есть. К сожалению, с 14 по 17 год происходило разногласие. То есть и юридическая, и фактическая конституция в части Высшего арбитражного суда, они расходились. Ацӕугӕ азы ведомствӕйы архайдыл бандӕвта пандемия. Тӕрхонгӕнджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кодтой сӕрмагонд режиммӕ гӕсгӕ. Уголовон хъуыддӕгтӕ скъуыддзаг цыдысты ӕрвылбон дӕр, иннӕтӕ та хаст ӕрцыдысты фӕстӕдӕрмӕ. Мы не переставали работать, но тем не менее, конечно же, это был такой особый режим работы. Ежедневно мы работали, но старались, чтобы дела по гражданским делам или те дела, которые могут еще подождать, перенести на более поздний срок, дабы мы не лишили граждан права на защиту, не лишили их принципа состязательности, а те дела, которые требуют неотложного рассмотрения, это больше по санкциям, по уголовным делам, эти дела, конечно, мы рассматривали в обычном режиме, если, конечно же, от, опять же, от, в данном случае от осужденных или подсудимых не было у нас ходатайства об отложении дела. То есть такое тоже имело место быть. Более того, в связи с закрытием дороги ряд адвокатов, они приезжают из Северной Осетии, и в связи с их неучастием мы тоже были вынуждены переносить какие-то судебные дела. Но я хочу отметить, что это не связано с нашим желанием затягивать процессы. Это ни в коем случае не наша волокита, а это исключительно та необходимая мера, которая возникла у всех в 2020 году. Фидӕны фӕндты фӕдыл дзургӕйӕ уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ивындзинӕдтӕ уагъд не рцӕудзӕн. Фӕндтӕ баст сты уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнджыты профессионалон рӕзтимӕ. Судьи – это те люди, которые принимают окончательные решения в огромной категории дел. Законодательство ежедневно меняется, и нам нужно успевать, да, успевать обновлять наши знания, успевать видеть именно тот выход сложившейся ситуации, который прописывает законодатель. Как вы знаете, огромная категория кодексов. Это кодексы Российской Федерации, действующие на территории Республики Южная Осетия. Это и пленумы Верховных судов, это и определение конституционных судов. Поэтому наши судьи, конечно же, ежечасно должны пополнять свои знания, что они и делают. Я им за это очень благодарна. Но вместе с тем, кроме самообразования, которым они занимаются, судьи должны еще и повышать свою квалификацию в высших учебных заведениях в плане повышения квалификации, так это и звучит. И здесь, естественно, это это должны быть международные связи, в частности с Российской Федерацией, для того, чтобы мы беспрепятственно могли этим заниматься. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар йӕ коллегӕтӕн зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ адӕймагуарзондзинады фӕндиӕгтӕ. Для меня судья должен обладать двумя основными качествами. Это человеколюбие и профессионализм. Вот я желаю в себе и всем своим коллегам, чтобы вот это человеколюбие и профессионализм сопутствовали нам. И самое главное, наверное, все-таки это основополагающее, чтобы было такое удовлетворение от проделанной работы. От того, что ты каждый день, даже если это непонятно, даже если нас зачастую несправедливо обвиняют в чем-то, тем не менее, чтобы было четкое понимание того, что я сделал правильное решение, вынес справедливо, и от этого мне становится хорошо. Вот если есть это ощущение, которое мы друг другу стараемся передавать, правильность подхода нашего к делу, то это, наверное, большое счастье. И самое интересное, что это однозначно повышает нашу эффективность и только положительно отражается на развитии нашего государства. Хуссар Ирыстоны тӕрхондоны системӕйы кусджытӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Самоотверженная служба закону – почетная и очень ответственная миссия, требующая от работников судов не только высокого уровня знаний, но и исключительных личных качеств, чести, достоинства и преданности избранному пути. Формирование действенной системы правосудия зависит от вашей мудрости, профессионализма и добросовестного исполнения служебных обязанностей. Вы призваны обеспечивать защиту конституционных прав и свобод граждан Республики Южная Осетия. И от того, насколько четко будет функционировать каждое звено судебной ветви власти, зависит авторитет государства в целом. Слова особой признательности и благодарности в этот замечательный день хочу адресовать ветеранам судебной системы, внесшим бесценный вклад в дело построения в Республике Южная Осетия надежной правовой базы. Уверен, что современное поколение служителей Фемиды будет также беспрекословно следовать букве закона. Коцты Зӕлинӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон драмон театры гом ӕрцыд театралон сезон. Аивадуарзджытӕн ӕвдыст ӕрцыд Валентин Красногоровы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Любовь до потери памяти». Спектакль сӕвӕрдта режиссер Чилӕхсаты Эдуард. Премьерӕйы уыд нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уӕд премьерӕ. Валентин Красногоровы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Любовь до потери памяти»-йы премьерӕмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уырыссаг ӕвзагыл фыст пьесӕ тӕлмацгонд ӕрцыд ирон ӕвзагмӕ. Вазыгджын сюжетӕн йӕ мидис у афтӕ, сиу сты интригӕ ӕмӕ уарзондзинад. Схуыссы, уӕд мӕ кӕсӕнцӕстытӕ скӕнын ӕмӕ ма ӕмӕ газет фӕкӕсын. Мӕ ус та уыцы рӕстӕджы йӕ дзыккутӕ сбийы ӕмӕ йӕ цӕсгомӕн фӕкӕны массаж. Кӕсыс, цыдӕртӕ уӕддӕр хъуыды кӕныс? Зӕгъын кӕннод бынтон сӕрхъӕнмӕ. Фӕлӕ ӕддӕр хъыгагӕн ӕнӕхъӕн хӕйттӕ мӕ хъуыды ӕрӕхалынц. Ӕцӕг та стӕй фӕстӕмӕ сленк кӕнынц, фӕлӕ та фӕстӕ аныгъуылынц. Интеллектуалон комеди у цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг спектаклы ис, цӕуыл ахудай ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кӕнай, уый. Сюжетмӕ гӕсгӕ доктор-психолог фӕлвары, йӕ хъуыды чи фесӕфта, уыцы рынчыны низы аххосаг сбӕрӕг кӕныныл, фӕлӕ йӕ къухы ницы ӕфты, пациенты дзуаппытӕ сты ныхмӕвӕрд. Бирӕ хабӕрттӕ рабӕрӕг вӕййынц дохтырмӕ рынчыны бинойнаг куы рбацӕуы, уӕд. Фӕлӕ уый хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ зонд ӕмбӕлон уагыл нӕу дохтырӕн йӕхицӕн дӕр. Сюжет ноджы тынгдӕр схӕццӕ вӕййы ноджыдӕр ма иу сылгоймаджы фӕзынды фӕстӕ, уый дӕр йӕхи хоны пациенты бинойнаг. Ацы комедион историйы хъайтартӕ цы уавӕры бахаудтой, уый у ӕнӕмбӕрст ӕмӕ здыхст. Сценӕмӕ кӕсытӕм афтӕ дӕр фӕкӕсы, цыма цы цӕуы, уый у стыр сайд, кӕнӕ та кӕйдӕр ӕдылы хъуыдытӕ. Режиссер ӕмӕ актертӕ сценӕйыл сарӕзтой ӕцӕг интригӕ. Пьесӕйы сӕйраг ролтӕ аив сыххӕст кодтой Бибылты Сослан, Куымӕридтаты Батрадз, Харебаты Жан-Жак, Натия Чохели ӕмӕ Хуыгаты Альбинӕ. Чи дӕ? Мӕ бинойнаг, дохтыр. Анжела! Миссис Арчи. Дохтыр! Анжела Арчи! Арчибальд! О, тынг ӕхсызгон у. Нӕ Бузныг. Спектаклы кӕрон фӕбӕрӕг вӕййы, ӕппӕт ацы истори кӕй у лӕмбынӕгӕй кӕуыл ахъуыды кодтой, ахӕм авантюрӕ, кӕцыйы нысан у банкӕй бирӕ ӕхцатӕ адавын. Спектаклмӕ ӕрбацыд республикӕйы президент Бибылты Анатоли дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй аивадон коллективӕн балӕвар кодтой дидинтӕ. Спектаклы режиссер у Чилӕхсаты Эдуард. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Красногоровы пьесӕ уыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ ӕмӕ сфӕнд кодта Хуссар Ирыстойнаг сценӕмӕкӕсджытӕн дӕр ӕй равдисын. Алхаттан сдӕр хъӕмбойдау бакусын. Цӕвӕнӕн сдӕр не дачет. Кӕд адӕмы зӕрдӕмӕ сӕ алкӕмӕй фыццагдӕр аивӕй мойдау. Кӕд уый адӕм райстой спектакль, уӕд хорз. Кӕнӕддӕр бакусджыстӕм. Спектаклы хъуыст Саппиаты Зӕлинӕйы хӕсгонд музыкӕ. Спектаклӕн декорацитӕ бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Цхуырбаты Тамерлан, актерты уӕлӕдарӕс та Коцты Татьянӕ. Артисты уӕлӕдарӕс ӕмӕ декорацитӕ сӕхимӕ здӕхтой уӕлдай хъусдард. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдон сарӕзтой уӕлдай зӕрдӕмӕцӕугӕ атмосферӕ. Спектаклы сӕйраг ролтӕй сӕ иу сӕххӕст кодта Натия Чохели. Кӕд уый бирӕ ролтӕ сӕххӕст кодта, уӕддӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, наци роль уыд иууыл зындӕртӕй сӕ иу. Спектакль хъазын тыхджын сылгоймагы. Уырыссагӕй зӕгъӕм афтӕ, железный леди. Мӕнӕн ахӕм роль никуыма уыдис. Мӕ кӕд зӕгъын фыццаг хатт мӕхи бафӕлвӕрдтон. Нӕ кӕстытӕ мӕ рахастам, федтой йӕ, мӕ ирон уыдоны хъӕуы фӕрсын фӕсыд сӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ фӕсыд. Фӕлӕ мӕнӕн ӕрбахаст опыт мӕн радта мӕнӕн. Спектакль «Любовь до потери памяти» гом ӕрцыд театралон сезон, кӕцы фӕфӕстӕдӕр сывзӕргӕ уавӕры фӕстиуӕгӕн. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.